millele tuginedes te praegu tegutsete ? Huviala , kus riik sooviks arendada välja harjutusala . Nüüd see , et kas see sellisel kujul sinna tuleb , see sõltub sellest , kas läbirääkimised maaomanikega õnnestuvad või mitte . Kui läbirääkimised maaomanikega jooksevad kõik nii , siis järelikult riik ei saa seda teha . Järelikult me peame ka avalikult välja ütlema , et sellist riigikaitsevõimet me siin Kagu-Eestis arendada ei saa . ehk see , siis mõttes , et see protsess on ikka läbi selle , et kõigepealt on maade omandamine , seejärel on seesama planeering või on nad osalt ühel ajal ja siis saab minna alles edasi lõplikult ju kehtestada .